yn fawr, noswaith a pawb. Da chi falle ddim yn mynd i adnabod y iaith dwi'n siarad, ond mae'n bleser mawr I fi bod yma efo chi heno. Is mór an orbh an seo nocht agus mars gná is mór an orbh an seo teach ceol Charlie Lennon agus almost a chuirtó. Fardan sco a thug ceol doing a leg, so yeah, is mór an orbh a bhain seo le muintir Lennon an nocht. Gosh. Sin to Charlie Reynolds. Ach, tá muid chun rogha ceol an cuid is mód an ceol atá dhéanam tá going is ceol nuach ma hé a chumar mar le chéile agus scéal le idir éireann agus an bratan beag a chéilúra. Scéal nach raibh aon curmach a going agus is scéal na bacha atá gceist agam. So bhí néamh dar bhanam me dumnach sa bratan beag nó éidan an seo is as luch gorman a bhí sé. Agus de réir na scéile is an néamh éidan an bratan beag a thug na bacha go héireann. Streas na mór na héireann leis féin. Ach dréir ceis mór na héireann tá siad chun a hanam nua dhéanamh agus ba sé mór na bratan na bhige I galua ach sin scéal eile. Ach sin an scéal a thulamar agus nuair rinne mar beganín taide ar an scéile seo, fuair marach bhfuil golóir nósanna againg agus an bratan beag a déobh bechadóireachta de ag atá díreach mar an ggéine. So an céad píosa ceol I hainamar bhíorm astrúchánaí an bhar hanachí a lé sústáir nuanas gomecha na focail ceart an úsad agamach íontas nó íana an tanna bhíor an píosa ceol sin. Agus an céad píosa eile tá dhéanam dagaing is cogarníal agus séir dhéanans muintir a thugann aras dos na bacha agus iad na mun bachadóir séir dhéanana siad ná dhéanana siad cogarníal le na bacha na scéalte le a ráleo. So a déobh banise de nó sucrte de is é cogarníal an mó cainte atá achub le na bach. So seo píosa ceol a chumamar agus mu cogarníal dos na bacha. Na bacha ón bratan beag atá an seo an éireann le cúpla míle bliana nús. So sin an scéal a formar Reynolds.
gur mé agaí. Tá téma againg agus mu a denmh an ceolcharm seo a spéirle áit an bhfuil gach ile tiide eile bhfuil againg ar na písaí cheol seo go dusnaíonn siad len litir chéine. Ach friar, níl an litir sin againg as caige. Agus tá tiide an ceol go chumlan difriúil sa ghaeilin. A bhád níos streise ach difriúil. An céad písa eile a bheits sin am dagaing sin písa eile atá ceangailte lena bacha. Agus an písa seo is 6 písa cheol a denmh chuirsís ar eitilt nó spástóireacht nó fáinneocht an bach agus ar a heistil ón bhreatain beag go héireann. Ach bhí íomhá amsa agus muid a mun an písa cheol seo scrí agus bhí mé cheappa mas rud é grabh na bacha a dul sras na airge go baile á clia nó le chorman nó chibá áit in éireann. An grabh na nathairnimhe le go dul an tro eile. Tus grabh néamh póric ann thart ar an am céine. So bhí an íomhá seo agam grabh bacha dul a droháin, nathairnimhe dul a tro eile agus just bhí an áit plódathe le néamh. Ach sa písa ceol seo an scéal a bhí san intana going ná grabh bach amháin agus í caiilte agus ar bhealacháil agus chuann sé goibhna am a gcónaí le bhín moclán a gcónaí déanach do gach kosher gach tá antín am sa lucht féchna is fé ach camerá bhí sí luaniu so sin níntach ach ná is muidna an chláán déarnach hagans do éon ócád nó éon sais achtar nó kosher so bhí mé cheappa gur bach catha grabh bach amháin ar caiilt nó beag an níos déanaí an drám eile agus seo agus ag spástóireacht nó ag eitilt tras na airge go éireann an céad uair. So níl focail ceart againg ar an 6 an tiide seo a bhíon intan agam a spéirle ach eitilt, spástóireacht, fáinneocht.
Bhí sé dechar teachtar astruúchan an písa sin nach sa ratan bheog gléitar céir joia agus sais gríocháin tá ann doinge. So gríocháin harmónach béidir. Is ceol barach atá ann ach daistrig muid beagán Is písa ceol a bhí scrífad an bhailín chumadóir Pietro Locatelli an fear chum an ceol sin sa 6 an 7 béidir. Agus gríocháin harmónach a tugann séir. Seo sais mash-up idir éireann agus an bhreatain beag agus sais táid I think gur thugamar anam sais trasna dunta tunta a thugamar a spéirle an set beag seo ach sé tá ann ná Cuirfidh cúna galibhe ach legan ó leabhar inéil. So d'fhoglamar an legan sin go díreach mar atá sé sa leabhar agus chuirmid le pert áling, feann áling an bhreatain beag dar bheanam cuioin mam hoveráit agus sé is brí leis sin ná cuioine mo bháthair chéile ach is ceann dus na faoin is áling agus is sais happy atá cloisteach an riamh. So is léir go sí sonna sásta. So cuioine mo bháthair chéile sin an tananta ach nóir cloiseann si bheith, like, is léir go siise muin na muiche.
Gurb mé mágaí agus binn set ón bhreatáin, so ó banna cheol ar bhanam gvers a dás me sin níos éisiúló agus rial ó Prince Edward Island dar bhanam rial Saracen agus an céad tún i Heinemar is Éireann atá ann Éireann ihrankis ach ón bhreatáin agus person ná éile cos an tidéil ar an Éireann sin so ní mór an lucht ar aine I suppose an astruchan ar sin agus gléamar cad chuige nó céan fá ar an set sin agus ar an álingi ach ar an fearhrónach í is ar an faoi chalín óg in Nantes 5 bliana déag díos atá turch agus ní féidir le hí a scéile insint tuisc nach féidir le hí na daine a bhí buintach len scéile lua agus faoi dhearra bánsí héin sa ann in Nantes so scéal an cuachtach agus ar an cuachtach agus feann áling le dul leis agus háan an ar an sin a gcónaí lom go dtí gur leir mé Francíise agus an sin híal mé gur sé beag ní níos daríir ná just feann das ach leanna mid aigeis le feann máil ó Éireann annach cuan an tananta air agus churmar le feann eile ón bhreatain beag é chen verchetten an seanmhean an man ar an sin agus níl an ar an a léigeródas amach tá bhers óháin amans is seanmhean mé fáildí dé agus níl éon duine gur mé fósa fáildí dé tuis goim se có sean sin fáildí dé agus lean sé raiger fa 10 ó 1 vers a déag agus níathraíonn an scéal mór an ach tá feann go háling so chen verchetten an tanamir.
Gur mar go sinna písa chumar faoi sciáán beag na bacha agus te an áit an denégant na cholle le linn an písa sin, so just den seach ar timpplair agus tá kick beochtdóibh. Orintanta tuit mudan ar cholle agus mar a dhéanam, so an céad písa eile ná písa cheol eile a scrí an chumadúir sin lachatelí ach rinne mé rinne mar ahrú beag an íon tuiscuidm se á dhéanamt ar an bhailín aisteach seo an tíorrua Hardanger fiddle ag létar agus is í siúd fiddle náisiúnta an tíorrua agus is féidir feiceá gohfuil ní sreanganna ar an fiddle seo. Ceire seang ar bór na seang na cheanimse agus 5 seang nach bhfuil an clúisteáil rilí. Ach sé dhéanaan siad ná den siad sais resonance san uirlis agus tugann siad taíocht den uirlis a déobh armónde san uair cheanimse an uirlis tá ag sinnamt gach ile sreang dus na ní sreangna sin na chéile agus sin an cúis go an fuam beganín difriúil ná gná bhailín. Curtar faoi thusk an bhailín seo is san níorrua san 810 dúirt an aglas gur aon duine a raibh an Hardanger fiddle sinnamt caithfí gur an deil a bhí iontu. Agus mar éolar sin cailtear go leor den cheol agus dus na thuirlisí bhí orthuí de dó. Tus gurt an aglas nuair a daoine bailithe le chéile le éisteach len cheol a cheann an fiddler sa baile nó sa teachpóil rinne ar rudí uafásacha ar nós dása, ól, póga chéile agus a tríde chéile. So, bhí ar gach duine bhíon an uirlis seo dhéanamt, just é dhéanamh faoi rún agus bhí sé go thomláin do dhéanta an uirlis seo sinnamt san aglas sa tíorrua go dtíthart ar 5 bliain sin an céad uair gur cheann Anniber Líon fiddler Hardanger sin an céad uair gur cheann duine ar bith an uirlis seo san aglas le 2 bliain anús. So sin just ólas beag don pub quiz de híine. Ach an céad písa eile sé rinne mar ná scríomhar tún beag tún beag deil an Hardanger le dul len písa cheol seo scríomh lachatelí rinne mar fiadóracht idir an gáród. So tásúla go bhainigí soltás agus go an deil le clúisteáil ann.
Diolch yn fawr iawn. Just eisiau dweud pa mor braf mae wedi bod i treithio o gwmpas Iwerddon yn y dyddiau diwetha ac bleser mawr cael bod yma heno i chwarae efo chi. Felly diolch am ymuno hefo ni. So is í seo an pís a déirnacht ar bhean an daos ó waggle. So déanann na bach an daos a beag seo le taspáint a chéile chaáis le dul dus na bláhan fear a cheáil an de scríomh mar pís a beag i gcóir na bacha beaga ag daos haar timpplaring. So gur míle mágaí as och teachta-nacht gur míle mágas dó Síle agus Charlie don spreige I lu go thug si dom agus méid fása níos agus na Connie Coke agus na Mars bars a fur méid gachóir go chuig mé ar cuirtar hub I bin éidir. Yeah, you can imagine it didn't take much convincing. With the géirí dul chuirta chuirta ar Síle agus Charlie, absolutely dad by me sa chóirge an gán áméid. So an spreige le go thug si dums agus do, you know, gach ili cheoltóir bhuail siad lo agus an spreige thug si don céad glún eile, so gur míle mágaí agus céimiid ríisih.
Tá cheanháil in a going dúh. Chmad mar cheanháin eile sa pócha. Sean chean déarnach atá going nocht and it's Shanna fánn ó Éireann, tuairdum de lámh, scrí roií dálacha hán, agus Shanna fánn an bhreat an bheog. Honna canna dí llúinán. So cantrodd y jadol o Cymru llúinán. Agus sin an písa ón bhreat an bheog a bhfuil a cheanta going. Agus táid chun an písa seo sin am de nocht do gach sibhílach neamhciontach atá tucí len cogad faoi láthair ar timpeall an domhan nach bhfuil aon lámh acu ann agus an bás atá inar néal gach lá os ar dionn ar an nuacht agus timpeall na cruinne agus nach bhfuil muid na géirí ghlacha le aon sibhílach nó aon duine neamhciontach a bheith gafa leis agus seo an písa cheanna muidne le siacána haspáint idir an gátír nach raibh ann na gcónaí doinge ach atá ann inis agus an tábhacht atá buintach den siacán sin agus é chmad. So doinge seo an písa haspáin cé gur difriocht againg idir na tíre thairs na bliana is í an ceol agus an cultúr agus na daoine déine a tagans le chéile len difriocht dhéanamh. So bháling an písa seo a dhéanam de gur siacháin do gach duine atá gafa I coga gurta nó ein triplód eile sa dain a nocht. So gur míle mágaí as ocht fréisteach agus gach na dréisih.